Salom. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma hubanta. Hubani nasiam bapa, hubani nasiam inang, sonai na maposo. Sonai nasiam na mengikuti ibadah live streaming, tarpuji ma Tuhan, alani ibere do hita kesehatan, boi hita martumpu laho pasangapkon Tuhan. Bapa inang, goran ni mingguta sadari on, minggu palimahon dob Epipanias. Janah topik, idilo gabe sijala jolma. Dear paima ibuka hita kebaktianta, ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta, ibere hanami panorang untuk bersaat teduh, ase ibadatta on boi mardalan dear. Mulai hita martonggo. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Hutogu-togu do sidea marhitei tali idop ni uhur, marhitei panrahut holong, ahu do na pahampungkon pasangan bani tangkuhuk ni sidea. Hupaunduk do diringku bani sidea, anjaha hubere do sidea mangan. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, panondang ni dunia on, tarima kasih ma dompakkon hanami hubani bohimu, janah bere Ham ma Tonduymu na pansing in, ase ibagas hapansingon hanami manombah Ham. Jalo Ham ma parsombahon nami on, ibagas Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni in, puji hita ge Tonduy ni Sitolu Sada do in. Mandoding hita bani doding Haleluya 302 ayat 1 das hubani 3. Haleluya, isombahkon na porsaya i hu Bamu, bai arian pakon borngin, idodingkon hu Bamu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa pakon hahurangonnami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal, seng ibahen hubanta romban humbani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban humbani hajahatonta. Songon idop ni uhur bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridokkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Seng na tarhatahon haholongan ni uhur ni Tuhanta bai pardosa in. Pusok do uhurni bani jolma in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 236 ayat 1 tambah 3. Jesus domma morsan dosa haganup, domma igalari utangmin ganup. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Siap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na lape hadiapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus. Sonari sihol iadongkon hita do pelantikan pengurus kebaktian Minggu sore, tumpuan Naomi pakon lansia GKPS Padang Bulan, ase hubaen nasiam hasoman nami na dob ipilih. Bani manorang hita mandoding, jongjong ma nasiam, siap holi bani ayat paopatkon, hu lobei ma holi nasiam. Mandoding hita, Haleluya nomor 375 ayat 1 pakon 4. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja, bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus kebaktian Minggu sore, Tumpuan Naomi, pakon lansia GKPS Padang Bulan. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjaMu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk do persekutuan Tumpuan Naomi, lansia, pakon kebaktian Minggu sore. Marhitei on, iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurusni, janah iaturhon do homa masa pelayananni. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob tarpilih gabe pengurus kebaktian Minggu sore, Tumpuan Naomi, pakon lansia GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030, untuk Tumpuan Naomi pakon lansia. Pelayanan laho manjalo tugas wewenang pakon tanggung jawab domu hubani peraturan. Horja ampa tanggung jawab. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus kebaktian Minggu sore, Tumpuan Naomi, pakon lansia GKPS Padang Bulan. Naibata do mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahononkon nasiam do dalan panogu-noguon hubani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup, songon sahalak pambobai na tongtong marparguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Mandoding hita Haleluya nomor 370 ayat 4. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 352 garis miring A.1.2 garis miring angka Romeo 4 garis miring 2025 tentang pengangkatan pengurus tumpuan lansia Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus tumpuan lansia Jemaat GKPS Padang Bulan, masa bakti periode 2020-2025, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus tumpuan lansia Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa pelayanan periode 2025-2030. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, memperhatikan hasil pemilihan pengurus tumpuan lansia Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada rapat tumpuan lansia Jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 di GKPS Padang Bulan. Memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus tumpuan lansia Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua Sintua R. Budiman Damanik, Sekretaris Sintua Jesaya Sipayung, Bendahara Sintua Tiarmida Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 9 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring, pengantar jemaat, ditandatangani, Sintua Wanris Pindo Purba, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 353 garis miring A.1.2 garis miring angka Romeo 4 tahun 2025 tentang pengangkatan pengurus tumpuan Naomi Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus tumpuan Naomi Jemaat GKPS Padang Bulan, masa bakti periode 2020-2025, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus tumpuan Naomi Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa pelayanan periode 2025-2030. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, memperhatikan hasil pemilihan pengurus tumpuan Naomi Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada rapat tumpuan Naomi Jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Minggu tanggal 19 Januari 2025 di GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus tumpuan Naomi Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua Sintua Tiona Situmeang, Sekretaris Norita Girsang, Bendahara Sintua Mardiati Barus. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 9 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, pengantar jemaat Sintua Surya Abadi Sembiring ditandatangani, Sekretaris Jemaat Sintua Andres Pindo Purba ditandatangani. Na parpudi, surat keputusan pengurus kebaktian Minggu sore. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 354 garis miring A.1.2 garis miring angka Romeo 4 garis miring tahun 2025 tentang pengangkatan pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan periode 2022-2025, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa pelayanan periode 2025-2028. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, memperhatikan hasil pemilihan dan penetapan pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada rapat Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Kamis tanggal 30 Januari 2025 di GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2008 sebagai berikut. Ketua Sintua Jan Harapan Purba, Wakil Ketua Sintua Surtiani Saragih, Sekretaris Sintua Christian Sabda Girsang, Wakil Sekretaris Reza Hanani Girsang, Bendahara Sintua Sudirman Martuah Girsang. Seksi acara, koordinator Desi Francisca Damanik, anggota Adelia Suci Purba, Agnes Sinaga, Desi Astri Purba, Diantri Widya Sipayung, Frida Yakub Sinaga, Grace Sumbayak, Hartati Sagala, Jimmy Presley, Risna Saragih. Seksi peralatan, koordinator Hendro Ricardo Peranginangin, anggota Basardo Saragih, Dedi Yusuf Girsang. Seksi Publikasi dan Dokumentasi, Koordinator Andre Purba, anggota Sintua Alfred Purba, Sintua Jaisar Medinoa Saragih. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 9 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring, pengantar jemaat, ditandatangani, Sintua Wandres Pindo Purba, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, jadi domma ibogei hita SK, domu hujai ase saur hita, satonggo hita, sihol sidea manjalo pelantikan. Ase ibagas uhur na unduk hita hubani Tuhan, hubani nasiam pengurus manjalo pelantikan na humbani Tuhan Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu 5 dob Epipanias tanggal 9 Februari 2025. Nalantik ma nasiam gabe pengurus kebaktian Minggu sore, Tumpuan Naomi, pakon lansia GKPS Padang Bulan. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam, mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goran-Ni. Amen. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu, marhitei horja ni juak-juak-Mu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuria-Mu, gabe pengurus kebaktian Minggu sore, Tumpuan Naomi, pakon lansia GKPS Padang Bulan. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea, mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir, marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuria-Mu, pakon dompak hasoman jolma. Ase lambin marsangap, janah marmulia ma goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi hubani hasoman nami na dob ilantik, ase nasiam mandompakkon kurianta tene. Mandompakkon kurianta. Nasiam hasoman na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. On ma sidea na dob ilantik gabe pengurus kebaktian Minggu sore, Tumpuan Naomi pakon lansia GKPS Padang Bulan. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangionni, marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Jadi hubanta PMJ ase iondoskon hita ma SK hubani hasomanta parhorja na dob ilantik. Ya, jadi domma ijalo nasiam SK pelantikan, domma hujai secara bergiliran nasiam padaskon komitmen ni hubani kuria, na parlobei hubani ketua lansia, hubani Bapa Sintua RB Damanik, siap ai holi hubani Inang Naomi, Sintua Tiona Situmeang, siap ai KMS hubani Bapa Sintua Jan Harapan Purba. Ondos ma hubani nasiam. Ya. Jongjong hanami ijon mewakili pengurus Tumpuan Lansia GKPS Padang Bulan. Parlobei-lobei antong hita tarima kasih banggal hubani Tuhan, halani ibere panorang, kesehatan, sonai age malas ni uhur hubanta ganupan. Huria ni arga ni Tuhanta, bapa inang age na maposo, hanami humbani lansia nongkan ai pengurusni, domma ilantik terdiri dari ketua, sekretaris, bendahara. Ketua hanami, sekretarisni Bapak Sintua Jesaya Sipayung, bendahara Sintua Emeritus Inang TM Boru Purba. Ibere panorang bere bennami padaskon komitmen. Anggo hanami pribadi, dos do hanami pakon hasoman hu na dua nari. Siap do hanami manluluhon organisasi Tumpuan Lansia on. Age pe ibotoh hita, buei do hamaolon-hamaolon na idompakkon hanami. Ibotoh hita domma lansia, terbatas ma pallangkah, terbatas ma pambahenan, moru ma panangar, moru ma gogoh, pakon na legan. Janah ibotoh nasiam, anggota lansia GKPS Padang Bulan berdasarkan usia lobih 70 halak. Janah sonari bahat do na tibal i rumah on halani hurang sehat. Namine sihol do uhur ni sidea rap pakon hita marminggu. Tapi halani keterbatasan ni sidea, ijalo sidea ma kondisi ai. Jadi malas uhur nami bani nasiam PMJ age huria. Ipikirhon nasiam do naha ase manluluhon lansia na dong i GKPS Padang Bulan on. Ibere nasiam kewenangan, tugas bennami, laho manluluhon horja na borat on. Berbeda mungkin kondisi ni tumpuan atau pe seksi na dong i hurianta pakon lansia. Itu harus kita akui. Sangat berbeda sekali. Tapi malas uhur nami, bani setiap ibadah PA na iadahon hanami setiap sekali sebulan, setiap hari Rabu, buei do tong na roh PA. Semangat hanami lansia on. Janah belakangan on idah nasiam, iusahahon hanami do bani setiap ibadah, padaskon puji-pujian hanami. Age pe sipata ra do tartawa nasiam huria, halani lepak pandoding nami. Tapi ai ma keberadaan lansia. Jadi marhitei ni ai, salin ai patugah hanami, tonggohon nasiam hanami, huria na ihargai Tuhanta, ase margogoh hanami manghoseihon horja na dob ibere bennami. Janah malas uhur, kebetulan tolu hanami pengurus, au ma siposonan. Kan ai na? Jadi ma iatur Tuhan ai siposonan ma ibaen ketua, ase boi tirgas mangkorjahon. Sonai ma, terima kasih, Salom. Horas ma hubanta haganupan. Tarima kasih bani Tuhan, Tarima kasih homa bani nasiam haganup hasoman nami, Inang Naomi, na dob mamilih hanami jadi pangurus bani tumpuan Inang Naomi i GKPS Padang Bulan on. Hanami mangindo hubani nasiam haganup Inang Naomi, halani on ma hasadaonta i tonga-tonga ni kuria in. Kebetulan hanami periode na lewat pe hanami do sebagai ketua, ase riap ma hita, ase boi torsa mardalan horja pangidangion i tonga-tonga ni tumpuan Inang Naomi. Tanpa dukungan nasiam haganup hasoman nami Inang Naomi, lang boi ihorjahon hanami aha pe, hanami pengurus na tolu, ketua, sekretaris, bendahara. Tapi anggo idukung nasiam do hanami, sonai homa bani tonggo nasiam, tonggo ni haganup jemaat, yakin do hanami, boi do ihorjahon hanami romban bani harosuh ni Tuhan. Ai ma pangindoan nami bani nasiam haganup hasoman nami, sonai homa age kuria in. Bani haganup majelis, sonai homa pimpinan majelis, tarima kasih bani panorang on ihaporsayahon nasiam hanami na laho manjalo horja na borat on songon na hinatahon ni ketua lansia nongkan ai. Inang Naomi adong do 38 halak i kuria on. Tapi anggo na roh setiap bulan bani tumpuan Inang Naomi, adong do hampir mar-20 halak. Jadi pangindoan nami bani panorang on, bani panorang na laho roh, ase riap ma hita haganupan na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Ai ma sahap nami, tarima kasih, Tuhan Naibata ma na marsangap. Shalom, Bapa Inang na maposo. Tarpuji ma Tuhan na mambere panorang bennami laho boi melayani sebagai pengurus kebaktian Minggu sore GKPS Padang Bulan periode 2025-2028. Terima kasih hatahon nami atas dukungan na domma iterima hanami, ase boi hanami ilantik sadari on. Pelayanan KMS adalah pelayanan milik Tuhan. Dan seharusnya kami kerjakan adalah untuk kemuliaan Tuhan. Oleh karena itu, kami sungguh mengharapkan dukungan dari majelis, Bapa Inang na maposo di dalam setiap doa Bapa Inang, di dalam setiap kerjasama, di mana ketika kami meminta keterlibatan Bapa Inang di dalam pelayanan ini. Sehingga pelayanan yang tadi kita sampaikan bahwa ini adalah untuk kemuliaan Tuhan, itu bisa kita kerjakan bersama-sama. Itulah komitmen kami di hadapan Tuhan dan di hadapan Bapa Inang. Kalaupun ada hal yang harus diperbaiki, kami menerimanya, kita akan memperbaikinya bersama-sama. Terakhir, kami sampaikan terima kasih kepada pendahulu kami di pengurus KMS sebelumnya yang sudah melayani, yang sudah meletakkan dasar-dasar yang baik, sehingga pelayanan KMS tetap bisa ada sampai dengan hari ini. Terima kasih, terpuji ma Tuhan. Horas. Bogei hita doding komitmen ni sidea, na dob padaskon komitmen hubani Tuhan. Sonari tangar hita tingting banta i kuria on. Na parlobei ipadas hanami selamat ulang tahun hubani jemaat na marulang tahun na saminggu on. Ai ma Bapa Edi Ronald Simbolon pakon Jessica Iona Epifania Ginting na marulang tahun bani 3 Februari. Selamat ulang tahun hubani Inang Efrita Lumban Tobing, Andreas Pandapotan Purba na marulang tahun bani 4 Februari. Selamat ulang tahun hubani Inang Neliana Sembiring, Inang Febrianda Mega Rumintang Lubis na marulang tahun bani 6 Februari. Selamat ulang tahun hubani Inang Maria Olivia Damanik na marulang tahun homa bani tanggal 6 Februari. Selamat ulang tahun hubani Bapa Roy Gunawan Simanjorang na marulang tahun bani 7 Februari. Bapa Dedi Firmando Damanik na marulang tahun 8 Februari. Selamat ulang tahun hubani Bapa Herwin Ritonga na marulang tahun bani 9 Februari. Pakon Bapa Yabes Sulistio Girsang na marulang tahun bani 9 Februari. Salinari selamat ulang tahun bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhanta. Dob sai ididah hita petugas bani tanggal 16 Februari 2025, ase hubani hita majelis, ase idah hita ma in, anjaha Sintua Christian Girsang sebagai koordinator ase ihobaskon ma acaranta ai tene. Bani partonggoan ari Jumat 14 Februari, boi idah hita homa daftar partonggoan, tempat, parambilan pakon paragenda, ase hita haganupan anggota jemaat mandihuti partonggoan i sektor ni Beima. Ulang lupa hita, ari Jumat 14 Februari 2025. Na berikut ni boi idah hita homa tingting parduiton bani halaman 3 pakon halaman 4. Atap adong na porlu ikoreksi, na lepak, salah ketik, na hurang, boi ipadas hubani PMJ, khusus ni hubani bendahara huria. Anjaha hanami mangkatahon terima kasih hubani hita haganupan na dob mambere persembahan bulanan, banggal ni uhur pakon haganupan ucapan syukur na dob ibere hubani Tuhanta marhiteihon ni kuria GKPS Padang Bulan. Na terakhir, warta kegiatan jemaat, na parlobei sermon kuria. Sermon kuria ibahen hita bani Kamis 13 Februari 2025, parmasuk pukul 17 WIB. Manangkasi ambilan pakon sibasaon untuk tanggal 23 Februari 2025. Na paduahon rapat majelis jemaat. Bani sadari on 9 Februari 2025 ibahen hita do rapat majelis jemaat. Ai ma pemilihan pimpinan majelis jemaat kuria on periode 2025-2030, parmasuk siluk kaluar minggu. Pelantikan pengurus KMS tumpuan Naomi pakon lansia. Songon na idah hita nangkon ai domma ilaksanahon pelantikan hubani pengurus KMS tumpuan Naomi pakon lansia. Hanami majelis jemaat GKPS Padang Bulan padaskon diatei tupa hubani nasiam pengurus lama na dob mangkosaihon KMS tumpuan Naomi pakon lansia, ase boi das hubani panorang on boi homa marganti pengurus tene. Salinari terima kasih ma bani nasiam. Na parpudi PA inang ari Selasa, sihol ma pungkahonta use PA inang Selasa untuk tahun 2025 on, ai ma bani Selasa 11 Februari 2025, ipungkah pukul 16 WIB, marianan i gereja on, parambilan Pendeta Flora Hutagaol. Ase haganup inang roh ma bani acara PA on. Dob sai boi idah hita jadwal-jadwal kegiatan minggu na roh, pelantikan PMJ na baru 2025-2030. Ai ma tingting banta sadari on, ase ibagas Na martonggo hita, martonggo ma hita. Malas uhur nami ale Tuhan, ibere Ham panorang bannami pajumpah i gereja on ale Tuhan. Hanami na marsihaholongan, sada tonduy ibagas Ham. Pitah halani idop ni uhurMu do ale Bapa i surga. Boi jorgit hanami, boi ringgas hanami bani parmingguan on. Terima kasih homa domma ipaganjang Ham satahun umur ni hasoman nami sakuria. Marpasu-pasu Ham ale Tuhan, ase torus sidea marbanggal ibagas hataMu. Haganupan sura-sura ni uhur ni sidea boi homa ipasu-pasu Ham, boi terlaksana ibagas na dear ale Tuhan, na romban hubani harosuh ni uhurMu. Horja, sikolah, atap aha pe kegiatan ni sidea ale Tuhan, ase Ham ma na torus na masu-masu. Tuhan, bani panorang on secara khusus nai martonggo hubani rapat majelis na sihol ilaksanahon dob kaluar minggu. Ase haganupan majelis Tuhan, sirsir ma mandihuti rapat on. Ase boi Tuhan melalui tangan-tangan nami majelis, boi ipadas Tuhan sura-surani, ise na laho memimpin 5 tahun ke depan gereja nami on ale Tuhan, GKPS Padang Bulan. Ase boi homa haganupan majelis mamilih anjaha bertanggung jawab atas pilihanni masing-masing hubani Tuhan. Ase Ham ma na mangkasomani hanami haganupan ale Bapa i surga. Sonai homa ale Tuhan, bani haganupan pergumulan ni kuriaMu, martonggo hanami, ase Ham na masu-masu ale Bapa. Pergumulan ibagas parnaboritan, ase Ham ma na mangkasomani sidea ale Tuhan. Secara khusus igoranhon hanami Inang Nyonya Rasmidin Damanik boru Purba, Inang Nyonya James Sipayung boru Sirait, pakon Inang Nyonya F Saragi boru Purba. Ase Ham homa na masu-masu sidea on ale Tuhan. Pakon hasoman-hasoman nami na legan ale Bapa, ibagas na boritan, na terbaring i rumah atap i rumah sakit. Tuhan, tanganMu ma na mangkasomani sidea. Pasu-pasu Ham setiap tindakan dokter, obat-obatan na masuk hubani angkula ni sidea, ase mangkorhon kesehatan ale Tuhan. Pakon hanami haganupan na i gereja on, kemungkinan hanami adong na ibagas paruntolon ibagas na borit ale Tuhan. Bapa i surga, holong mateiMu, marpasu-pasu Ham ale Tuhan hubannami marsada-sada, ase tongon Tuhan, boi malum haganupan na borit nami, anjaha boi ale Tuhan, boi beraktivitas hanami ibagas na dear ale Bapa. Tuhan, iondoskon hanami homa ibadah nami sadari on, pemberitaan firman Tuhan na ibobanhon penginjil nami ale Tuhan. Ase Ham mangkasomani inang on, ase tongon pesan firman Tuhan na humbaMu boi das hubannami ibagas na dear ale Tuhan. Pengurus KMS, lansia pakon Naomi na baru ilantik, bere Ham gogoh hubani sidea, ase boi horjahon sidea ale Tuhan horja in na laho mambahen kuria jemaat na dob menjadi tanggung jawab ni sidea, semakin mengenal Tuhan melalui persekutuan na bani sidea ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa i sorga, on ma tonggo nami, ase Ham ma na masu-masu hanami, ampuni Ham haganupan dosa palanggaron nami, ase talup hanami i lobei-lobeiMu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Pasonang hita uhurta, na laho manjalo hata ni Tuhan, na gabe bohal ni partondionta. Mandoding hita bani doding Haleluya 299 ayat 1 tamba 3. Domma ihophop Tuhanku tonduyhu. be ganggang humbai Tuhan in, ulang be holang martonggo hu Bani. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Ai ma na gabe pengakuan iman haporsayaon nami i lobei-lobei-Mu Tuhan, lang gobir, lang mabiar, halani totap do ihasomani ipargogohi Ham hanami, laho mandalani pakon mandompakkon bage-bage ni na masa ibagas pargoluhan nami on. Ase pori sonaha pe tantangan, hamaholon na ijumpahkon hanami, seng anjai mabiar hanami, halani marhasomankon Ham do hanami bani ganupan pardalanan nami. Age bani panorang on Tuhan, hata-Mu na sihol ondos hubannami ganup marsada-sada. Tolong Ham hanami mangakui otoritas ni firman-Mu na totap marhorja ibagas uhur nami ganup marsada-sada, laho manrajai, mangkuasai sagala pargoluhan nami. Ase ai ma na gabe buah ni kehidupan nami sehari-hari Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ambilan banta bani panorang on tarsurat bani Lukas bindu 5, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Pairik-irik hita ma ibagas uhurta, anggo adong pe holi teks ni mungkin ijai sedikit berbeda dengan nats yang saya bacakan, lang pala mahua, halani au mambasahon Bibel dalam versi cetakan na terbaru tene. Jadi pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Sijala dengke gabe sijala manisia. Bani na sahali, Jesus jongjong do i topi ni tao Genesaret, sanggah halak na mabuei ai marrurup roh hu Bani, laho manangar hata ni Naibata. Ididah ma dua parau marlabuh i topi tao ai. Pardengke ai domma luar mamurihi jala ni sidea. Ia naik hu bagas sada parau ai, ai ma parau ni si Simon, anjaha isuruh ma ia manlugahon parau ai, ganggang otik hun pasir. Dob ai hundul ma ia mangajari halak na mabuei ai hun atas parau ai. Salpu ia na marsahap ai, nini ma hubani si Simon: Lugahon ma hubani sibagasan, anjaha amburhon ma jalamu, laho manangkap dengke. Jadi nini si Simon ma mambalosi, "Guru, domma layur saborngin hanami loja manjalai, tapi seng dong dapot hanami age aha. Tapi mangunsagahkon hatamu ai, huamburhon pe jala on homa." Dob ibahen sidea sonai, gabe dapot sidea ma bue dengke, pala mulai marigat jala ni sidea. Jadi ihilap sidea ma hasoman ni sidea na bani parau na legan ai, ase roh sidea mangurupi. Roh ma sidea, lanjar rap ma sidea mangisi haduasi parau ai, pala narus harom. Sanggah na iidah si Simon Petrus ai, manrogop ma ia i lobei ni Jesus anjaha nini ma, "Tuhan, laho ma Ham humbangku, ai halak pardosa do ahu." Sabab ia ampa ganup hasomanni ai longang do halani bue ni dengke na dapot sidea ai. Sonai homa si Jakobus ampa si Johannes, anak ni si Jebedeus, hasoman ni si Simon ai. Nini Jesus ma hubani si Simon, "Ulang homa biar, mulai sonari gabe sijala manusia ma ho." Dob itarik sidea parau ai hu darat, itadingkon sidea ma haganupan ai, lanjar mangirikkon Jesus. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Tarima kasih. Bapa, inang, sonai age na maposo, hita haganupan, anggo idingati hita masa-masa sapari, masa lalunta na salpu in, sanggah lape songon sonari on, jengesni, dearni pargoluhanta, dong bei do kisah hidupta na mungkin terselubung, tersembunyi, tene, ataupun na talar. Dong bei do pengalaman hidupta na berbeda-beda antara yang satu dengan yang lainnya. Nah, anggo pengalaman ai mungkin boi ituri-turihon hita, maka kita sering menyebutnya terlalu indah untuk dilupakan. Tetapi boi do homa pengalamanta ai terlalu sedih untuk dikenang. Maka kadang-kadang kita melupahon, berusaha melupahon masa-masa lalu yang sangat pahit itu, supaya itu tidak terus mempengaruhi ke depanta untuk kita bisa melangkah lebih pasti hu lobeian ni ari on. Hita haganupan, langko ma mintor boi sobutonta, ganup do na mapaet pengalaman hidupku, atau sebaliknya, semua manis yang menjadi kehidupanku. Tontu lang ai na menjadi penekanan bani goluhta. Lalu kita bertanya, anggo das hubani sonari, das hubani sonari on, age pe mungkin sebagian, janah kebanyakan kita sudah sukses, kita sudah berhasil bani goluhta on. Tapi bapa inang, lang tartutup homa kemungkinan boi do masa idompakkon hita kegagalan. Tidak tertutup kemungkinan. Age pe mungkin ihatahon do hita, domma ijai passionta, domma ai na menjadi pilihanta, domma ai na menjadi karirta, domma ai na menjadi horjanta siganup ari. Tapi boi do gagal, boi do lang berhasil hita. Domu hujai, anggo haganupan ai ipadomu-domu hita. Keberhasilankah? Kegagalankah? Anggo ipadomu hita ai, boi ma ibuat hita sada pangibulanni. Aha ma ai? Sihol paingatkon hita bahwa setiap keadaan Naibata do simada kuasa ampa hagogohon. Age nasiam mahasiswa, kalau nasiam mungkin ada kalanya gagal, berhasil, sukses, mendapat nilai cum laude pakon sebalikni, mungkin i toru ni rata-rata. Hita haganupan sihol sobuton ijai. Ada Tuhan yang berkuasa na marhagogohon laho mangatasi haganupan situasi pakon keadaan na idompakkon hita ai. Ada Tuhan yang selalu berkuasa. Padomu hita pakon aha na ialami ni si Simon pakon hasomanni bani teks ni ambilanta on. Nini ijai, sanggah jongjong Jesus i topi ni tao Genesaret, sanggah halak na mabuei ai marrurup roh hubani, maraha. Jelas do isobut ijai kerinduan ni sidea, ai ma manangar hata ni Naibata. Tetapi Jesus lang pitah fokus hubani jolma simbuei ai. Tapi dihut do ia mampardiateihon ada apa yang terjadi di sekelilingni. Aha do na masa na sedang terjadi i sekelilingni. Halani ai ipardiateihon Jesus do adong nini ijai dua parau marlabuh i topi ni tao ai. Tapi nini ibotohni do bahasa parau ai itu adalah milik dari pardengke, panjala ikan. Ai ma si Simon pakon hasomanni. Tapi nini ijai, jadi memang kadang-kadang i luar ni pangarapan, i luar ni prediksi ni sidea ai, bani ayat 3 nini, ia naik hu bagas sada parau ai, ia itu huruf besar berarti Jesus. Jesus naik hu bagas parau ai, ai ma kebetulan parau ni si Simon. Isuruh si Simon manlugahon parau ai ganggang otik hun pasir. Anjaha ipake atau ipake hita kata ipinjam do parau ni si Simon ai, na laho altarni mangajari jolma simbuei bani panorang ai. Na laho altar ni Jesus untuk memberitakan Injil, hata ni Naibata hubani halak simbuei ai. Halani ai ididah hita lugahon otik hu tongah, ase sonaha, ase boi talar haganupan na hadir, na marrurup jolma bani panorang ai, secara khusus jongjong do. Halani fasilitas lang adong na hundul bani panorang ai, naha ma i topi ni tao. Tontu kondisini ada banyak sekali yang berdiri di sana. Lalu bagaimana supaya dia boleh mengajar dengan tepat hubani jolma simbuei ai? Maka dia memakai sarana altar marhite parau ni si Simon nongkan ai. Hita ganupan, bayangkon nasiam ge. Nai ma pengalaman hidup ni si Simon pakon hasomanni. Bai panorang ai saborngin sidea domma manjalai. Saborngin sidea lang modom. Saborngin sidea berusaha untuk manangkap dengke. Dengan harapan mereka akan memperoleh ikan yang menjadi hasil tangkapan ni sidea, hasil panjalaan ni sidea. Tapi aha na terjadi? Aha pe lang adong dapot sidea. Sore, kosong, nihil, jong. Lang adong age aha dapot sidea. Ro ma homa Jesus. Anggo pada konteks ai ididah hita, ase ulang mintor podas hita, waduh, secepat kilat mintor marubah keadaan ni si Simon bani panorang ai, lang. Pada saat ai lape adong tanda-tanda yang mengarah hubani bahwa dia sudah segera berlalu humbani permasalahan hasusahonni ai. Jadi anggo songon hita ra, ai lang ra do sonon hatani kan, domma sonai pojamni pangahapni. Ai ma ase domma manunsi-nunsi jala, paborsihkon jala ia i pinggir, sasintongni na idilo ai ia, ipinjam paraoni ai. Kan boi do anggo songon hita ra manusia biasa, ra do ihatahon hita. Ai na lang iarusiambion do nai situasi pakon keadaan. Na lang ibotoh guru on do nani, sonaha sonari susah ni pikiranku. Suba nasiam ge. Anggo adong tudu persoalan, mangindo sen niombahta kebutuhan ni sikolah pakon kuliah. Lalu adong ro hasomanta homa tarsosak, pinjam lobei senmu, nini. Aha do kira-kira na terjadi? Ini kita berbicara soal kemanusiaan kita. Berbicara soal kemanusiaanta sebagai manusia biasa. Ai ra lang do mandumpas hita, ai na lang ibotoh ho do otik pe manjiwai keadaan, ibotoh ho do sonaha au, ra do sonai sasintongni muncul hata paluarta. Lang huboto atap ongga do pengalaman nasiam, roh parjumatanganan hu rumah nasiam, mangindo gugu olop-olop jemaat, mangindo gugu olop-olop resort. Hape nasiam sedang kewalahan dalam keuangan ataupun finansial misalni. Bahkan ada yang harus ditutupi sesegera mungkin. Atap kredit ma ai, atap aha ma ai lobei kan. Nah, mintor sonaha do balos nasiam, reaksi nasiam ketika roh parjumatanganan ai? Naha do kira-kira, Inang? Anggo roh ma au misalni hu rumah nasiam, mansuhutkon kesusahanku. Tapi ternyata nasiam pe punya kesusahan tersendiri. Pengalaman nami, ra do mintor lang nabotoh dalan mulak. Ija do nongkan labah ai. Mase? Halani domma lobei iambilani ini dan itu, paima daskonsi i rumahni. Bayangkon nasiam, posisi na sonai ai gati do terjadi. Domma parlobei iambilani, baru iberehkon, anggo ibere homa. On lang, lang homa ibere, tapi domma hona hata. Aha nari be bagian. Ai mase ra do mintor mulak pepe putar balik, lang ibotoh mangkatahon aha. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Nini teks ni ambilanta on, tapi anggo si Simon bani panorang ai, dia berusaha menundukkan dirinya. Dia berusaha terus mangkorjahon, melakuhon aha na iparentahkon ni Jesus hubani panorang ai. Dia berusaha, meskipun ibagas dirini mungkin adong do hal-hal na lang enak, tetapi banggalan ope ketaatanni, banggalan ope ni keinginanni untuk tetap taat mendengarkan apa kata firman Tuhan, aha hata ni Jesus hubani. Nah, hita ganupan kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo masa ma sonai ai homa kondisinta. Tontu maningon do ididah hita keadaan ni dirinta on, maningon itempatkon hita lebih banggalan manangar sora ni Tuhan, mambalosi sora ni Tuhan. Ase sonaha, ase ulang keadaan ai mambobai hita hubani hal-hal na lang iharosuhkon Naibata. Na paduahon domu hubani kondisi ni si Simon nongkan ai, hita ganupan boi hatahononta paima naik tingkat si Simon. Mase isobut hanami paima naik tingkat? Paima naik kelas ia. Halani nini nongkan ai itu menjadi awal pemberangkatan ni sidea menjadi panjala jolma, menjadi susian ni Jesus. Paima naik tingkat Simon maningon lolos do lobei ia ujian. Halani humbani panjala dengke gabe panjala jolma. Gari manjala dengke nongkan ai boi do gagal. Manjala dengke boi gagal. Hape, apakah mereka kurang ilmu? Lang, lang mungkin. Suhuni ma sidea, ahlini ma sidea. Kan nai do kan, halani domma ai parhorjaan ni sidea hari-hari. Persoalanni ididah hita ijai, mase boi gagal. Nah, hita mangidah ai humbani sikap pakon sisi pandangta marbeda-beda, tapi hanami sihol manobut. Itu menjadi pembelajaran tahap pertama hubani si Simon, kalau nanti dia kelak gabe panjala jolma, tidak lang mungkin atau mungkin do mengalami kesulitan tingkat persoalan na lebih parah hunjai. Anggo husungkun nasiam, songon nasiam na baru ilantik pengurus KMS, Inang Naomi, lansia i tongah-tongah ni kuria GKPS Padang Bulan. Ija do maolan manjala dengke kira-kira daripada manjala jolma? Ija do maholan? Manjala dengke atap manjala jolma? Manjala da lang mangkail nini kan? Lang mangkail jolma. Halani anggo mangkail sada. Lang homa boi do terluka ikan ai anggo mangkail do ipake. Tapi ijon hata manjala. Anggo manjala kan lang samasam, lang dua masam, marmasam-masam. Kan nai do? Ai ma na laho iondoskon hubani si Simon. Hubahen ma ho manjala dengke, olat ni on, manjala jolma ma ho lang be sijala dengke. Idah hita ijai. Mungkin lang mintor terbayang kesulitan apa yang terjadi. Tetapi sesuai hubani proses nongkan ai, domma adong sedikit-sedikit persiapan bani. Oh ya, sedangkan manjala dengke pe, domma ahlini au ijai, gagal ope. Saborngin, lang dapot age aha. Apalagi ma holi anggo manjala jolma. Apalagi yang akan kutemukan. Na ijai ma sasintongni lambin tubuh kekuatan bani, bahasa sesudah pengalamanni nongkan ai, ketika ia sudah menyerahkan miliknya untuk dipakai Yesus laho mangambilankon ambilan hubani jolma simbue ai. Ternyata sedikit demi sedikit persoalanni, kesusahanni nongkan ai mintor tartanggulangi do, terjawab persoalan permasalahannya itu. Nah, hita ganupan, fasilitas na ipake ni Jesus bani panorang ai, bani na laho pabolagkon harajaon ni Naibata, salah sada ai ma parau ni si Simon. Dong do fasilitasmu, fasilitas nasiam nuan on? Adong. Sihol do Tuhan mamake fasilitas na dong bani nasiam, gogoh, pambotoh, sinadongan, panorang. Mungkin lang haganupan lengkap, tetapi ididah hita ijai, gogoh ni ham, panorang ni ham, sinadongan ni ham, bere ham, laho memfasilitasi perkembangan harajaon ni Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Maka hita haganupan pasti do taratasi pori adong pe persoalan. Pasti do terberkati hita anggo ibagas bulus ni uhur do mamberehkon aha na boi isuguhkon, aha na boi iberehkon hita untuk pengembangan harajaon ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta on. Anjaha ai do na ididah hita na menarik salian bani teks ni ambilanta on, bani ayat 4, ayat 5 ai, ihatahon sanggah na sirsir si Simon mangkorjahon mambere parau ai ipakei Tuhan, mulai hunjai nari jumpah ma na lang ongga hinan ipingkirini. Jumpah na lang ongga ipingkiri. Aha na ipingkiri nasiam sonari? Ternyata Tuhan sudah mempersiapkan aha na lang ongga ipingkiri nasiam. Ai ma anggo domma parlobei ibere hita uhurta, ibere hita aha na patut pakeon ni Jesus humbani goluhta on. Melebihi apa yang kita pikirkan. Anggo nasiam mungkin na hinaholongan ni uhurnami, sungkup do gogoh hubani nasiam pangurus lansia. Kan nai do kan, sungkup do, age pe iakui hita nongkan, domma moru, gogoh, rambon mata, nengel pinggol nini dodingta ai kan, tanda ajal hin so roh. Kan nai do nini bani dodingta ai. Tapi age pe sonai, sadokah adong kesempatan, anggo ra do hita ipakei Tuhan, maka lang adong na lang boi terlaksana, haganupan jumpah do nongkan aha pe na dob na lang ongga ipingkiri, anjaha menjawab pergumulan ni sidea. Nah, hita haganupan ihatahon bani ayat 6, ayat 5 nongkan ai, ketika ihatahon nongkan sebarhon jalam in, tapi aha do balos ni si Simon nongkan ai? Nini si Simon, "Guru, domma layur saborngin hanami loja manjalai. Huja na lang ijala," kan nai do artinya ai. Huja na lang ijala. Hita haganupan, boi do sonai homa keberadaan di goluhta. Domma loja au Tuhan, mangkorja torus manorus. Domma loja au Tuhan, mandalani pargoluhanku on torus manorus. Tapi sonon do hansa. Ro ma hatanami i Saribu Dolok. Sedo gogoh, aha do nini ke? Ise do par Saribu Dolok? Sedo gogoh, nosip do nini homa ilencengkon kan. Artini lang cukup pitah gogoh pakon otak. Tapi aha do? Tonggo. Kan nai do? Sedo gogoh nini. Tapi adong do na mangihut hujai. Ai ma ra keluh kesahta age bani panorang sonari on. Domma loja au Tuhan bertahan untuk mempertahankan supaya keluarga kami ini utuh adanya. Nyaris, hampir-hampir mandole, hampir-hampir berputus asa. Saya tidak mau lagi Tuhan meneruskan kuliahku. Kenapa? Tidak bisa saya ikuti pembelajaran mata kuliah na ibere ni dosen nami. Halani aha? Domma bahat na mencemari pikiran. Loja ma au Tuhan, hampir menyerah. Tetapi ketika ada Tuhan mamparsahapkon si Simon bani panorang ai, jumpahsi ma aha na gabe sura-surani, jumpahsi ma, suang ma haganupan aha pe na menjadi persoalan nongkan ai, tartutupi ma ai haganupan. Tontu sonai do homa age na menjadi pangarapanta na marhaporsayaon hubani Tuhan. Nini nongkan dobkonsi terjadi ai, ihatahon si Simon ma, itebarhonni ma jalani ai. Hape dobkonsi ai nini, mintor bahat ma tumang dengke dapot sidea. Pala narus-narus marigat jala ai, halani buei ni dengke ai. Idah hita ijai. Na lang ongga ipikirhon, iprediksi sidea, na lang ongga tarjai uhur ni sidea, ternyata ai do na ipasirsir Tuhan ibagas goluhta on. Asal ma memang ra hita marlajar songon sikap ni si Simon nongkan ai, berusaha meskipun itu mahol, tapi berusaha untuk mengiakan firman Tuhan ai ihorjahonni. Berusaha untuk terus memberikan hatinya sadalan hubani na iparentahkon Tuhan. Ayat 6 das hubani ayat 8 ihatahon, dob ibahen sidea sonai gabe dapot sidea ma buei dengke. Pala mulai marigat jala ni sidea ai. Jadi ilap sidea ma hasomanni na bani parau na legan ai, ase roh mangurupi. Roh ma sidea, lanjar rap ma sidea mangisi haduasi parau ai. Terisi Meskipun tadi perbincangan parsahapan ni Jesus pakon si Simon, tapi hadua siparau nongkan na mulai terapung-apung halani lang adong isini, marisi gok, ise na lang malas uhurni. Jumpahan pasu-pasu, jumpahan arta na bue. Tapi apakah mereka terlena dengan apa yang sudah mereka raih? Aha na dob dapot sidea bani panorang ai? Ayat 8, sanggah na ididah si Simon Petrus ai, manrogop ma ia i lobei ni Jesus anjaha nini ma, Tuhan, laho ma Ham humbangku, ai halak pardosa do ahu. Ididah hita ijai, ada pengenalan diri yang sungguh-sungguh. Sebenarnya dia tidak layak untuk menerima anugerah Tuhan itu. Halani ai isadarini. Sonai ma namin na menjadi cerminan sikap ni halak na porsaya. Sikap goluh ni halak na dob mananda Tuhan Jesus. Semakin rendah hati, semakin manandai diri, semakin manandai hahurangan, bahkan mengaku saya tidak layak, lang talup au Tuhan, laho mangkorjahon horja in. Lang talup. Tapi ididah hita ijon, ternyata lang ai na ididah Tuhanta. Justru Tuhan sedang memproses, mempersiapkon sidea supaya mereka menjadi layak. Hita ganupan, nini ijai, marhitehon ni tindakan iman, maka lahirlah buah perbuatan. Buah dari iman itu, ai ma marpambahenan. Ai ma ase bani panorang ai sidea, nini bani ayat 9, sabab ia ampa ganup hasomanni ai longang do halani buei ni dengke na dapot sidea ai. Sonai homa si Jakobus ampa si Johannes, anak ni si Zebedeus, hasoman ni si Simon ai. Nini Jesus ma hubani si Simon, ulang ho mabiar, mulai sonari gabe sijala manusia ma ho. Manisia, lang manusia bahasa Indonesia, manisia ya. Gabe sijala manisia ma ho. Hita ganupan, lang adong pala bahat komen ni sidea. Lang adong pala bahat protes ni sidea. Oh Tuhan, biarkanlah kami dulu menikmati berkat-Mu ini. Baru angkin iirikkon, lang pala sonai. Maka ayat 11, dob itarik parau ai hu darat, itadingkon sidea ma haganupan ai. Ipake ijai hata haganupan. Berarti dengan tulus mereka mempersiapkan hati laho mangirikkon Tuhan Jesus Kristus. Jadi mungkin gati do tarbalik hita mangidah na masa bani goluhta on. Kita sering terfokus hubani sibere-bere. Kagum dengan sibere-bere, bukan kagum dengan yang memberikan sibere-bere ai. Kagum. Makani, wih, jenges ma jabu ni ham ai tene. Nini kan? Jenges tumang. Nini kan? Jadi, dokah tumang ai na marambilan ai? Balosi nasiam jujur, ase ulang tamba dosa. Dokah tumang au na marambilan ai? Hupatugah otik kesaksianku. Sanggah laho memasuki rumah baru kuriatta i komplek Tasbi. Margojek au hujai, margojek kareta. Nini bapa on ma, nini pargojek on, "Bu, besar-besar kali rumahnya ya." "Ya, kenapa?" Bayangkon nasiam ma marbuali pakon pargojek sambil mardalan. Ro ia mangkatahon, "Masih adanya kesusahan orang ini nih, yang nggak tahu lah aku, Pak," ningku. Ai ma, bayangkon nasiam. Pangidahni mungkin ketika sonai ma jenges-jenges ni jabu ai, lang adong be ra pikirhonon ni sidea, sinok ma modom. Padahal kadang-kadang sinokan do modom na i teras ni jabu ni halak. Kan ai do kan? Sinokan. Alani lang adong pikiranni age aha. Kadang lebih nyenyak tidur orang yang di teras rumah orang. Alani aha? Ai lang iboto ija ia na modom ai. Kan ai do. Lang iboto ija. Nah, nai ma kejujuran ni tukang ojek ai mangkatahon. Enak kali lah kurasa orang ini ya, Bu. Rumahnya besar-besar, enggak ada lagi persoalan, enggak ada pikirannya. Mari kita tanya, botul do sonai? Nasiam ma na manjawab ai, kan nai do kan? Nasiam ma na manjawab ai. Botul do lang adong, atau tapi i ujung ini, dob konsi laudasu rumah on nini ma. Tapi ya Bu, adanya yang kukenal orang. Lebih susahnya hidupnya. Kenapa? Belum apa-apa dia sudah susah. Waduh, nanti aku kalau jatuh miskin dari naik Alphard, dari naik Fortuner menjadi naik Avanza, aku nggak terima. Maka dia berusaha selalu mempertahankan kekayaannya itu. Tarjolma au. Bayangkon nasiam. Dia berusaha mempertahankan kekayaan itu. Kenapa? Karena dia takut naik Gojek. Anggo hita kan nai do. Kalau kita kan, Bu, mau naik Gojek nggak apa-apa. Mau naik ini nggak apa-apa. Tapi kalau mereka yang sudah biasa naik Alphard, sudah biasa naik Pajero dan lain sebagainya, mereka pasti berusaha untuk menjaga jangan sampai jatuh miskin. Halani ai iusahahon terus, terus manjaga ai. Ulang sampai moru. Kalau bisa terus bertambah. Lang huboto. Nai do pengalaman nasiam? Nai do pengalaman nasiam? Is, rada-rada biasanya anggo sip antara ya dan, nah, nasiam ma marbalos pasal ai kan nai do. Ai kesaksian na nyata do ai. Na hutangar sandiri. Lang huboto atak tongon ai kan, atak tongon na ihatahon ni ai na manjaga soal na manjaga nongkan ai. Tapi mungkin pengamatan nami adong do sonai otik-otik. Otik-otik, langko maganup. Adong sonai otik-otik. Lang sai ra marsibere-bere, lang sai ra parduli pasal horja ni Tuhan dan lain sebagainya. Halani aha? Mabiar. Waduh, nanti apalagi santabi lang na menyinggung pensiun. Halani au pe laho pensiun ma. Laho pensiun ma. Pra lansia ma. Jadi tongkin nai ra masuk anggota lansia ma kan boto. 57, jalan 58. Anggo hanami kan full timer pensiun 60 tahun. Jadi manjaga ai kadang-kadang kan ai yakin pensiun au. Mintor sonon ma, mintor sonon ma. Bahat na ipikirhon. Hape lang iboto, das atak lang holi pensiun. Kan nai do kadang-kadang kan. Anggo das syukur. Tapi ulang halani na mamikirhon nongkan pensiun ai, gabe lole, gabe terhalang untuk berbuat aha na iharosuhkon ni Tuhan. Maka ididah hita ijai nongkan mereka susian, ihatahon hanami ma susian ai, dob konsi proses nongkan ai, susian ai manadingkon haganupan aha pe anjaha ipabulat sidea uhurni laho mangirikkon Tuhan Jesus. Hita ganupan, hita on pe gabe sijala jolma do hita ganup. Lang maningon sintua, syamas, ketua seksi kategorial lang. Haganup halak na porsaya, tebarkanlah Injil itu di mana pun kamu berada. Marhite goluhmu, sikapmu, orang bisa membaca bahwa itu adalah Injil. Lang maningon laho nasiam menginjili, age pe mungkin sebagian adanya. Lang maningon laho nasiam menginjili door to door atau dari pintu ke pintu. Lang maningon laho menginjili hu suku Anak Dalam. Age pe bani Mateus 28 ai, parentah sending ai laho ma hanima, podahi hanima ma sagala jolma. Tetapi yang paling dekat dengan kehidupan kita, tebarkanlah Injil itu melalui kehidupanmu, melalui penampilanmu sehari-hari. Maka orang membaca, oh ya, tertariklah saya menjadi orang Kristen. Kenapa? Karena kehidupan orang Kristen itu benar-benar menjadi contoh, menjadi teladan ibagas saganup gerak-gerik ni kehidupanni. Amen. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih. Ondos hubannami pandiloonmu, ase gabe sijala jolma hanami. Pargogohi Ham, urupi Ham, ase talup hanami Tuhan, na ipilih na itodoh Ham, gabe sijala jolma. Gok do tantangan, gok do hamaholon untuk mempertahankon haporsayaon nami hu Bamu. Iman nami tongtong namin sihol taridah, tapi gati do hanami galek. Halani ai Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing, paborhatkon, paingkatkon hanami, laho gabe panjala jolma, ija pe hanami marianan, aha pe horja nami, aha pe status nami, totap ma idingat hanami bahwa hanami adalah murid-murid yang Tuhan kasihi. Sehingga kekuatan daripada Tuhan domma ipaondos Ham hubannami. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Hosa ampa gogohki, ronsi haganup artangku. Huondoskon in Bamu, seng paosoronku in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta: Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Syalom ma hubanta haganupan.